Scolta, quando te digo che No farle pasare! Ma so cosa devo dire, cioè, ogni 5 minuti. Dai, dai, dai! 28º, pareggio per il Cortegano. Ancora. Vai, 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 vai. No, quele robe lì! No! No, portier, quele robe lì, no! Guarda che ha sbagliato. Svegliarsi. Vai. Che bello, guarda. No, no, Fontanili. Questo è un bel gol. Ben anche che altro, perché la in anticipo. Dai, dai, decidi su quela pala. So. No. 4 del secondo tempo. No, sta in pie là. No, sta in pie là. Basta! Dopo.